Sabar be, sabar be. Biarlah, weh, biarlah. Biarkanlah, weh. Jauh. Dun. Dun, tanggap, Dun. Dulu. Kau jangan kau surung. Kau sengajo nian itu tu. Ih, palaknyo. Palak apo? 4 kilo yo ini.